ディスカッションテーブルも元気にお話ししていきましょう、皆さん。イエーイ。はい。では、今日はですね、今日のテーマはダニエル。まあ、ダニエルが好きなテーマですね。ですね。はい。じゃあ、日本語でまずいきますよ。映画を見るなら映画館か動画配信かという、ちょっと先生なんかはついていけないテーマだったりとかするんですが、だって映画見るんだったら映画館行かなきゃ見に行けないじゃんというふうに思うんですが、今はそうじゃないんですね。はい、ダニエル、じゃあ今日はダニエルが MC 歌間、ね、そして先生は MC サンピーガンニャです。はい、よろしくお願いします。ダニエル、どうぞ。よろしくお願いします。はい。よろしくお願いします。はい。すみません、ちょっとIndonesia語bicaranya mungkin kebanyakan. 何語でも大丈夫。Apa saja tidak apa-apa. Pelan-pelan ya? Hai. Pelan-pelan ya, Bapak. Pelan-pelan. Hai, wakarimashita. Pelan-pelan. Hai, kalau gitu pertama mungkin saya tanya dulu ya. Saya mau tanya kepada teman-teman. Di sini siapa yang suka nonton film? Yang suka nonton film, silakan angkat tangannya. Hai. Oh, gak kena Suki. Wah, banyak ya seperti itu yang suka nonton film. Nah, sekarang saya tanya lagi. Yang suka nonton film di bioskop. Yang suka nonton film di bioskop, silakan angkat tangannya. Hai. Oh, ada yang kurang suka juga ya. Ada Sasa, ada Alvis, ada Fauzansa. Kurang suka nonton di bioskop. Kalau gitu saya boleh tanya dulu. Kenapa Suranto-san tadi suka nonton film? Tidak suka. Kalau boleh tanya, kenapa Suranto-san tidak suka nonton film? Saya dulu pernah nonton film sama pacar saya, tapi saya ketiduran. Apa? Ketiduran sensei nonton film. Eta. 寝ちゃったわけですね。デートで映画館行って。いやー。 Dari situ tidak Terus bisa nonton jadi film. patah. Jadi cerai. Jadi putus. Atau istri sekarang? Oh, beda. Sekarang tidak mau nonton film. Istrinya tidak pernah nonton film. Jadi pacar punya istri sekarang. Sudah. Bukanですね。bukan. シラントさん、そのシラントさんがデートで映画を見に行って、映画館でシラントさん寝ちゃったわけですね。そう。それから綺麗だから。はい。綺麗な映像でね。で、シラントさんはその時の恋人とは別れましたか？別れました。もう。別れました。ガラガラスラントさんがティドル。その時の恋人は今そうです。今？ちょっと電波ちょっと良くないですね。よくないですね。はい。でもとにかく今もう別れたんですね。だから今の奥さんじゃないということですよ。そうです。でもそれがpengalaman pahit jadi tidak suka nonton bioskop. 前からビョスコップはあまり好きじゃないだから。シラントさん、質問、映画が好きじゃないですか？それとも映画館が好きじゃないですか？映画は好きじゃない。Kalau begitu, Suranto-san hari ini diam saja kalau begitu dong. だから寝ちゃったわけ。そうだから寝ちゃったわけ。だからデートはもう絶対映画館に行っちゃいけなかったんですね。はい、ダニエルさん。Bapak Daniel, どうぞ。Oke, kalau gitu saya mau tanya ke orang Indonesia dulu, Sensei. Kenapa suka nonton filmnya di bioskop? Kalau gitu dari Syahrul Sang, どうぞ Syahrul Sang. Mungkin karena suasananya lebih terasa ya kalau di bioskop. Jadi lebih dapat feel-nya itu lebih dapat kalau di bioskop. Suara speakernya. Kenapa dia lebih dapat? Yang pertama mungkin karena senyap gitu ya. Shizuka, tenang. Dan yang kedua juga loudspeaker-nya itu sampai terasa gitu. Dan karena layarnya juga besar, jadi feel-nya itu dapat.
Betul sekali. Hai. Oke, terus tadi saya sempat lihat Kinoshita-san juga. Kinoshita-san suka nonton di bioskop? Bioskop, lebih sukanya di bioskop ya. Kenapa? Karena ya suara itu juga baik dan gambar juga besar. Jadi 迫力ってなんて言うんだろうな。迫力っていうのはこの気持ち、皆さんがもらう気持ちがうわーすごい。Perasaannya lebih terasa film. そう、迫力がある。この映画は迫力がありますねっていうね、なんかダタンニャ。はい。なんでしょうね、インドネシア語はね、迫力。エルビー先生、迫力はインドネシア語なんですか？迫力が大きな映画館。まあ、jadinya impresif ya. Wah, gitu kan. Jadinya manjoku じゃないですか。manjoku とてもmanjoku。でもないな。迫力がある映画を見ると満足しますという文章ですね。はい。はい。いいですよ。じゃあ、迫力。先生は今、インターネットで調べています。kepuasan. Puas. Kekuasaan. Aneh. ちょっと違うですね。ちょっと調べます。ちょっと違います。はい。Jadi ya tadi dari Charles-san dan Kinoshita-san setuju ya kalau di Egakang di bioskop lebih fokus pertama, terus lebih suara lebih bagus, gambar lebih besar, jadinya kita bisa fokus untuk nonton bioskop. Nah, mungkin inti dari discussion kali ini adalah apakah kita masih perlu nonton di film di bioskop atau tidak? Kenapa? Mungkin karena kemarin COVID jadinya tidak bisa pergi ke bioskop, tidak bisa keluar, bioskop pun tutup. Gitu. Kalau di Indonesia, saya think sudah mulai buka ya, tapi ini tempat duduk, ini kosong, ini tempat duduk. Jadi, jadi itu. Di Jepang, Wak, sama seperti itu. Sama saja. Sama ya. Jadi sudah mulai buka lagi ya. Demo selama 1 tahun kemarin, perusahaan film, contoh pikir-pikir sih mas, maksudnya bagaimana film biar bisa hidup. Ya, karena banyaknya streaming film mulai banyak ya. Mungkin saya contoh share screen ya tentang yang paling terkenal di dunia sekarang untuk ダニエル、ちょっと先生言いますね。ビデオストリーミングってわかりますか？木下さん、浜地さん、小川さん、それから川野さん。ビデオストリーミング。私はわかります。わかるんです。私だけ、川野さんもこんな感じですね。小川さんもこれ？まずね、同じ。浜地さん、まずはい、OK。そうなんですよ。私は今回のディスカッションテーブルはそこから始まりだったんですよ。ビデオストリーミングって、メディアストリーミングってアパやとかっていうから、だからさっきダニエルに教えてもらいました。さっきまずレッスンがあったんですね、ダニエルと私の間で。で、これは簡単に言うと、まあ、インターネットの中で契約をすると、例えば1ヶ月に1000円とか払うと、その公開されるビデオが見放題なんですね。見放題なんです。そういうのがあるんですよ。その話です、今日は。それでは続けていきましょう。Bapak Daniel silakan lanjut. Hai, terima kasih Ibu Kaiki. Selanjutnya akan saya coba share screen ya, yang mungkin terkenal di Indonesia, di Jepang pun sudah mulai pasti terkenal juga. Pertama mungkin saya share screen, Netflix ya mungkin ya, teman-teman pasti sudah tahu Netflix ya. Jadi semua film-film di bioskop sekarang mulai berubah ke jalur streaming online. Paling terkenal Netflix. Banyak sekali film, baik Amerika, Jepang pun ada seperti Jepang itu. Di mana adanya? Lalu saya coba. Jepang yang paling baru ya apa? Paling baru. これを契約すると
見放題なんですって、浜地さん、小川さん。さっきは居酒屋って何だ？居酒屋の話、今、ちょっと待って。これは日本の映画ですか？ Macam-macam. So ini jadi macam-macam ada di sini. Lalu karena apa ya, pabrik film, produser film seperti Disney juga buat des. Jadi Disney khusus film Disney itu film yang apa sih, Fox sekarang di sini Fox sudah gabung, jadinya sudah kumpul semua di sini. Jadi seperti Marvel toka Disney animation toka Mulan seperti itu. Jadinya semua こういうサイトはいくつかあるわけですね。こういうサイトとかアプリケーション。で、ディズニーはディズニーでプニャ住んでるjuga。で、ディズニーの映画をどんどん出してるわけですね。はい。そうです。Star Wars toka. Warner Bros. Mungkin HBO punya sendiri des. Jadi, jadi kalau kita mau nonton film Disney, kita harus langganan Disney. Kalau bayar ya. Kalau Warner Bros. 例えばディズニーはいくらですか？1ヶ月。1 bulan berapa? Ini terbilang murah, Sensei. 40.000, 39.000, 40.000. 1ヶ月？1 bulan. 1ヶ月4万ルピア。安すぎ。それディズニー大丈夫なの？バンクルティだ。baru buka sendiri. 1 tahunは200.000. 1 tahunは200.000. とても安いんです。安すぎ。はい、OK。いくらですか？1ヶ月4万ルピアだそうですよ、浜地さん。いや、それで見放題ですよ。ベバス。Bebas. Nonton des. はい、あとでディスカッションしますからね、みんな。ディスカッションしますよ、これから。Ini juga, terus ada juga sekarang media seperti apa ya, drama Korea atau anime atau sekarang juga sudah. Jadi muncul di Jepang, Sensei. 1 jam kemudian bisa ditonton internasional. Jadinya tidak, pembajakan juga kurang. Jadinya orang larinya ke legal. Yes. Terus kalau Google pasti ini semua ada. Tapi ini bayar langsung nonton, Sensei. Kalau Google. じゃあね、古谷ワンタイム。質問です。質問です。じゃあ、このサイトにある映画というのは、映画館で見ることができますか、できませんか？Bisa nonton di bioskop atau tidak bisa? Jadi khusus film itu khusus umumkannya di dalam saito itu saja atau enggak itu bioskop juga bisa, terus ini juga bisa. Mukasih wa misalkan di bioskop 1 atau 2 bulan, lalu masuk Netflix. Demo Saiking Warner Bros. Cukup buat peraturan baru, jadinya 1 minggu di bioskop langsung muncul di internet. Cepat nonton ya? Jadinya sekarang lebih cepat karena COVID. Terus ada juga film yang untuk yang saito ini saja, jadi bioskop sama sekali tidak ada. Ada. Netflix banyak, Sensei. Di bioskop tidak ada. Jadi produser waktu membuat sudah targetnya di dalam ini saja ya, di dalam ini. Wow. Karena yang alasan paling kuatnya seperti Martin Scorsese. Dia akhirnya pindah ke Netflix karena pertama durasinya, kalau di bioskop, tayang di bioskop kan durasinya 2 jam, 1 hari bisa buka 4 kali. Tapi sekarang filmnya 3 jam lebih. Kalau di bioskop, paling 1 hari cuma bisa 2 kali ditayangkan. Tapi kalau di Netflix, bebas. なるほどね。何時でも見られますもんね。jam berapa pun itu yang bisa nonton ya. Jadi ini film pun itu yang sedikit panjang juga, tidak begitu masalah gitu. 3 jam, 4 jam ada tentu. Jadi sebetulnya itu di apa sih? Jadi ini sistem ini membuat perubahan isi film khususnya film juga ya.
なんか映画の芸術性とか作品自体も変えることになったわけですよ。karena produser sudah membuat untuk itu だからね。そうです。ね、このgambar ininya kamera jadi nontonnya monitornya tidak besar seperti begitu gitu. Makanya sekarang bioskop media streaming rival besar sama bioskop. Jadi bioskop sedang saingan. なるほど。勉強になりました。わかりました。小川さん、浜地さん、わかりました。なんとなくわかりましたね。なんとかね。いや、通訳してください。そうです。ね、どっかどこで日本語を喋って、どっかどこでインドネシア語を喋ってるかだんだんわからなくなるんですね。とにかく最近プロデューサーはこのサイトのためだけに映画を作る人が増えてきてるんだそうです。だから、もちろん映画館で上映してこのサイトで発表するという形もあるけれども、花からこっちの方だけで対象に映画を作っている人たちが増えてるそうなんですね。なぜならこっちの方は映画館で上映する場合はだいたい2時間ぐらいまでの作品に限られている。なぜなら映画館で2時間の作品って1日4回上映して終わりですよね。映画館って閉めちゃうから。でも今はインターネットで何時間でも夜中でも見ることができるので、プロデューサーとかディレクターは3時間もの4時間ものも作れちゃうわけですね。だから作品自体も映画のだんだん変わってきている。このシステムには。というところまで今日は勉強しましたね。すごく。あとは少しずつ勉強しましょう、小川さん、浜地さんね。なんか世の中どんどん変わっているので、特に去年の1年間でこの世界はすごくまた変わってきたそうです。はい。どうぞ、Bapak Daniel. Silakan lanjut. Nah, sekarang Moshi ada satu film mau tayang, mau keluar ya. Tapi bisa nonton di bioskop dan di rumah. Teman-teman, pilih mana? Pilih tetap nonton di bioskop atau di rumah? Eigakan desu. Doste Eigakan. Okane ni yorimasu. Voting dulu. Voting. Hai. Yang setuju tetap nonton di bioskop di Eigakan, silakan angkat tangan. Cetak. Hai. Oh. あら、川野さんtidak angkat tangan. 川野さん、スラントさんはhari ini tunggal sajaだからね。Hai, selanjutnya di rumah silakan angkat tangan. Di rumah. Maria さん、川野さん、アウディさん。スラントさんtidak nonton film kan? Iya, tapi di rumah. Boleh. Kalau gitu, Kawana Sangkara, Doste di rumah. 日本語でもいいですか？大丈夫です。はい。すみません。どうして、同じ映画が映画館でも家でも見れるなら、同じタイミングでどちらも見れるなら、どちら選びますか、という質問で合ってますか？はい、そうです。はい、そうです。はい。映画館に行く労力と、あと映画館に行くときは、服を着て何でしょう、外に出る お出かけをする準備をしなきゃいけないので、めんどくさいですし、面倒ですね。はい、家だったら自分の好きな時間に何時でも見れるので、そっちの方が楽です。結構みんな笑ってますね。やっぱ同じなんですけどね。Lempongkan itu kalau pergi itu apa sih ganti baju, terus itu kalau perempuan itu dandan dulu deh gitu, terus itu jalan, terus naik ke kereta, terus turun, terus apa-apa. Malas lah gituですね、川野さん。はい。はっきりした正直なご意見ありがとうございました。はい、selanjutnya dari Elvis Sensei, silakan. 質問してもよろしいでしょうか？どなたに？川野さんに。はい。もし同じ時間じゃなくて、例えば先になんていうかな、映画館でします。
そしたら、Netflix は、インターネットは1週間か2週間後の場合だったら、どちらが選びますか？そうですね。映画の、内容にもよります。すごく見たかったら早く行きたいですし、そんなに、まあ、ちょっと見たいかなぐらいだったら2週間、1ヶ月ぐらいだったら待ちます。待って、インターネットで。わかりました。ありがとうございます。パパダニエル、ボレンガ先生、ちょっとプルタニャン皆さんに。皆さんに聞きます。最近、めっちゃくちゃ見たいんだという映画がありましたか？はい。めちゃくちゃあります。すぐ見たい。あります。すぐ見たいっていう、はい、どうぞ、ディマスさん。何？でも、インドネシアに放送されていません。それは、エヴァンゲリオン 3.0 plus 1.0。Sin Evangelion 劇場版です。劇場版です。ちょっと書いてください。チャットで書いて。はい、先生。もう木下さんとか私とか笑うしかないみたいな感じですけど。ついていかない全然。ついていけない感じですね。で、それはもうめちゃくちゃすぐに見たい。はい。新エヴァンゲリオン。日本の映画？はい、それは日本のアニメです。そうですか。エヴァンゲリオンで。もうこれはじゃあ、これは映画館で明日あります。で、来週インターネットですって言ったら、ディマスさんは絶対映画館。絶対映画館。私も同じ。明日映画館に行きます。でも、インドネシアにまだ放送されていません。そうですか。ニュースも何もありません。いつもちょっと遅いわけですね。はい、わかりました。はい、満足です。puas。はい。Tapi itu劇場版itu jadi untuk bioskop saja. Karena namanya dipakai 劇場版。そうですね。はい。これはじゃあインターネットはないんですか？Mungkin 6 bulan atau 1 tahun baru ada. 1年ぐらいはbaruです。はいはい。Oke. Kalau gitu saya tadi yang semangat sekali Rino-san. Doste, Pono zaman sekarang yang masih ada COVID, kalau ada pilihan bisa nonton di bioskop sama di rumah, tetap pilih bioskop. Doste, Rino-san. 賠償は快適です。Udah gitu. Tempatnya enak ya, tempatnya comfortable gitu. Mungkin kalau saya juga kenapa bioskop, karena nontonnya dengan orang-orang ya, dengan orang-orang yang sama. Terus kalau misalkan seru, kalau sedih nangis sama-sama. So des nih. Kalau di rumah heboh sendiri itu tidak asik deh. Nonton bareng Daniel ya. でね、もしね、うちだとですね、waktu nonton itu serius banget gitu, itu anaknya dibakar lewat atau kan ya. Tiba-tiba itu hujan. Sangat mendekusai des. そうですね。で、お母さんに言って、リーダー、makan dulu lah gitu kan. Danjiki des. Betul sekali, danjiki des. Ya, betul sekali. Jadi, やっぱりコンセントレーションsusahですよね, kalau di rumah itu. De moやっぱりada yang banyak itu mau setujunya itu apa sih internet di rumah. それはどうして? Lebih murah sih. Hanya Netflixは 60.000 kalau di HP. 先生は言いいですか、意見。安すぎる。安いというのは嬉しいだけじゃない。もちろんね、物が安いのは嬉しい。嬉しいですよ。ナシゴレンが1万ルピアとかね。嬉しいですよ、リノさんね。嬉しい。でも、特に芸術というものはね、クススないとクスニアンや、芸術というのは値段は合ってないようなものですね。春がティダクリアタンや。だから、やっぱりこの芸術の値段、映画の値段が安すぎると、だんだん価値がなくなってくる。
Harganya menjadi tipis. 例えばね、先生昔から言っています。音楽というのは昔はレコードでした。先週も話をしました、レコードの話ね。はい、レコードというこういうもので、このレコードというのは、この針、なんだっけ、針ってなんだっけ、ジャルムで、ちょっと動かすと、ピチピチってこのレコードが傷がいきます。レタitu menjadi itu luka. Jadi ini sudah tidak bisa dengar. だから、justruや、すごく大切にしたんです。すごく大切にした。すごく大切というのはブルーハルガということです。でも、だんだん音楽はカセットになって、そして MP3 になって、だんだんこの中で音楽が形じゃなくなってきた。ミュージックティダジャで分布。だから、gampang sekali dapatnya。で、この音楽というのが価値がだんだんこの音楽の価値が見えなくなってきた。だからこの映画もどんどん安くなるのは嬉しい。嬉しいけど、だんだん価値が下がってくる。見えてこなくなる。でもやっぱりプロデューサーは見てもらいたいから安くしたい。でも安くするとだんだんやっぱり入ってくるお金がなくなるでしょ。映画を作る人たち。そしたらこれもやっぱりルサクです。すごくやっぱ難しい問題になって、今ターニングポイントですね。今分かれ道です。こっちになりますか、こっちになりますかってこの分かれ道。じゃらんやん、ピサじゃでピリニャパ。すごくちょっとね、芸術が生きる道。じゃらんひどぽこつにゃん。芸術が生きる道はすごく難しくなっていると先生は今日話を聞いて思いましたね。どうでしょう、Bapak Daniel? Hai, so des. Saya juga setuju. Mungkin ya Sensei, mungkin karena era teknologi sekarang sudah maju sekali. Jadi pembajakan bahasa Jepang. Bajakan mana? テクノロジーの時代というのはどんどん進んでいって、そしてpembajakanは何ですか？ Pembajakan, piracy. Bahasa Jepangnya apa ya? Bahasa Jepang. Kalau film bajakan Sensei apa ya? Film bajakan ilegal, film ilegal. Film ilegal. Jadi dulu wa harga film takai desu ne. だからilegal film wa orang wa watashi wa legal film wa takai desu ne. やっぱりそうですね。やっぱり違法の海賊版が出てきてるので、やっぱり高いから、映画が高いから。だからそういうことでやっぱり映画の人たちにやっぱお金が落ちてこなかったけれども、今回はこれはちゃんとしているんですね。きちんと今していますね。でもやっぱり値段は安いわけですよね。でもイレギュラーとそういうちゃんとしてるイレギュラーとレギュラーは、違っているということで、今の方法は正しいけど安すぎる。はい、そうです。Saya ingin mungkin ini pertanyaan buat teman-teman. Tadi banyak yang setuju untuk senang gitu ya, pergi ke bioskop untuk nonton film. Nah, tadi belum ada pertanyaan. Kalau perginya sendiri atau sama temen. Nah, lebih pilih mana? Pergi sendiri atau sama temen? Karena kalau pergi sendiri, saya itu kayak kurang asik gitu kalau pergi sendiri. Kira-kira lebih enak mana? Coba pergi sendiri ke bioskop gitu. Itu biasanya sama teman siapa? Biasanya sama teman. Biasanya sama teman siapa? Tiga. Biasanya sendiri pergi ke bioskop. Sendiri. Hitori desu. 意外に一人で行く人多いですね。どうして一人で行きますか、小川さん。自分の見たい映画がすぐに見たいので。誘う暇がないですね。はい、リノさんも同じ？同じです。はい。
友達と行く人、手を挙げてもう一度。友達と行く人、浜地さんどうしてですか？友達と必ず行く。映画館に行くのはそもそも、はい、口実。友達と遊ぶ口実。なるほど。デートと同じですね。だから映画に行くのは映画を見たいという目的ではなくて、友達と一緒に遊びたい。じゃあ何する？映画行こうよ。まあパチャラもそうですよね。Pacarannya tempat itu sebetulnya di mana saja tidak apa-apa. Yang penting berdua gitu. Jadi tempatnya itu bioskop ということですよね。なるほど。ということで、シャフルさんgimana? Akhirnya seperti gini hasilnya. Jadi sendiri di rumah. Yang penting nonton film legal ya teman-teman. Legal. Hai. Hai. Karena sudah 30 menit. はい。先生、先生ちょっといいですか。どうぞ浜地さん。どうぞ。もう今日じゃなかったですか、食べるの。ですね、浜地さん、すいません。大変失礼しました。ちょっとご連絡してなかったんですが、断食なのでできないということが分かったんですよ。でね、浜地さん、今週のトライアルクラスで話をしたんです、それを。で、クラスでしようよって言って、でその時にみんなが先生断食です。あ、そうだったって気がついて、このランチディスカッションテーブルとランチトライアルクラスは断食が明けてからみんなでやります。で、それともまた別にちょっとこのクラスでですね、このクラスでまたスペシャル食事会をしましょうよ。時間をまた夜とかにしてという話を今してますので。また改めてお知らせをいたします。すいません。すいませんね、浜地さん。カルビとなんでみんな食べてないんだろうと思って。そう。せっかくごちそう用意したんですからね。saya turun bakar nama sakit. すいません。今すぐここに送ってください。よかったよ。先生。アウディさん、アパヤ。はい、どうぞ。ちょっとみんなで質問します。はい。みんなに。はい。もし映画館に映画の面白い、すごく面白いの映画は何回ぐらい見ますか？何回ぐらいね。何回ぐらい。皆さん、映画館、じゃあね、こうしよう。わかりやすいようにね。先生は、タイタニックという映画が大好きでした。タイタニック。知ってますね。で、このタイタニックの映画がものすごく好きで4回見ました。4回、映画館で。もちろんテレビで見たのは、例えばサウンド・オブ・ミュージックとかってもう何十回も見ていますが、映画館で4回見たのはタイタニックが初めてです。4回以上一つの映画を映画館で見た人いますか？はい、はい、ダニエルどうぞ。何ですか？アベンジャーエンドゲーム。はい。それを何回？5回フィオスコートで見ました。すごいですね。Biasa 3D, IMAX, macam-macam です。リノさんはberapa kali di bioskop? 5回ぐらいです。何の映画？天気の子。天気の子。はい。アニメの。はい。じゃあ、アウディさんに聞きましょう。アウディさんはパリンバニャクブラパカリ？私は、2007年のトランスフォーマー。はい。ブラパカリ。10回。10回。Di bioskop? はい。Ya ampun! 先生聞いて、それ10回は行ってその日ずっと10回映画館に10回払うんですか？いや、それ毎日、いや、10回続けてバイアルスプルカリ。いや。今日は映画見て、明日とかあと1週間ぐらい。いや。今はやっぱ結構出る形になってますね、マハルですね。でもそれだけ好きなわけですから、プロデューサーとディレクターは大変喜んでいると思いますね。はい、OK。Siapa ya batunya? はい、から見て皆さん、来週はさっき言った通り、何でしたっけ？決めました。オリンピック。東京オリンピック2021年はやるべきかやらないべきかを来週は話します。それでは
また来週先生。ありがとうございます。お疲れ様でした。